Servus Ibens und es geht heiter weiter mit The Forest. Es misst jetzt, glaub ich, Folge 14 sei. Ja, ich denk schon. Und mir haben ein wunderschönes Fell an der Wand, wo uns nix bringt. Aber zumindest haben wir schon mal ein Tier, die man nicht überall zumachen kann. Fix. Fix, fix. Schade, den hab ich nicht erwischt. Okay. Ah, da hinten is er. Dann sneaken wir uns da mal an den. Bäm, Alter. Gut, seine Federn haben wir. Da hinten haben wir ein paar. Passt. Federn kann ich immer brauchen. Ich krieg's nicht. Komm wieder runter da. Scheiße, so eine starke Brisen haben wir jetzt auch wieder nicht. Apropos Bries. Nein, ich hab jetzt keine da. Schade. Ah, okay. Gut. Da ist unser Falle. Die Fallen ist aktiv, das ist super. Wo ist er denn? Da oben war noch einer. Da haben jetzt grad sau viel Vögel, das war doch sonst auch nie, oder? Gut, was brauchen wir jetzt da noch? Drei Köpf. Wart, vier. Scheiße. Rechnen verlernt. Vier Köpf noch. Ja, bist du gelähmt. Okay. Da ist auch nix drin. Alles klar. Ja, gut, dann ist es so, gell? Da haben wir noch einen Stecker. Gut, da ist noch was drinnen, oder? Ein Hasi. Es war so klar, dass er den jetzt wieder nicht erwischt. Ah, doch, sogar. Gut, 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 gut. Ach, wir haben ja, warte mal, erst mal Inventar checken. Oh. Ja, grünes Fleisch, ich weiß nicht, ob das so gut ist. Oh man. Ja, gut. Ach, was ich jetzt eigentlich noch tun kann. Zwar, okay, Wasser, da ich brauche, hab ich da eins drin? Nö. Gut, dann ist mir wurscht, dann dehydrier ich. Da bin ich eiskalt, Leute. Eiskalt. Dies da mach ich jetzt auf jeden Fall mal fertig, unser Bettl. Und dann unseren Zaun noch. Dann ist es gut hier. Dann ist es ziemlich gut. Aber dann kann ich schon mal die Samen pflanzen, wo ich da noch hab. Ich mein, dass das Aloe-Samen waren. So, komm, hau ei. Was dauert denn da so lang? So. Einen haben wir. Ist da noch ein Vogel? Oder hab ich mich da getäuscht? Na, da ist noch einer. Nehmen wir mal wieder dümmlichst. Okay, ja, passt. Noch mehr Feder gesneakt. Wenn ich jetzt C druck, tut er dann automatisch. Aha. Das ist gut. Das ist saugut. Er hat jetzt quasi automatisch unsere Samen eingesetzt. Wunderbärchen. Unseren Stecker mit der Feder haben wir auch noch. Ja, wunderbar. Besser kann's ja gar nicht laufen. Jetzt, wenn wir noch mal so wenig Besuch kriegen wie letztes Mal, dann bin ich vollends zufrieden. Eventuell müsste ich dann doch noch mal was saufen, aber das hat jetzt noch überhaupt keine Priorität, nicht, Leute. Wisst ihr eh, wie's ist. Okay, ich kann jetzt da noch um zum Saufen. Ja, das machen wir mal. Dann gehn mer do mal flugs um zu dem, wo war dann der nochmal? Ich möcht jetzt do net in irgendwelchen Scheiß einedoppen. Von wegen Kannibalen und so. Okay, koi Greiter. Schade. Ach ja. Do kenn ich mich ja aus. Ruhig. Ah, mir haben noch Rüstung. Das is gut. Jetzt stell dich net so an. Okay. Hauptsach, er is in der Saufanimation eigefreest. Ja, gut. Dann backen mer uns do mal wieder auf. Do is schon irgend so ein Spacken. Hey, darfst du vielleicht freundlicherweise deinen Kopf für mich verlieren? War das in Ordnung, ja? Das is aa net grad der Schnellste, hab ich das Gefühl. Okay, mal ein bissel Ausdauer sparen do gegen den Typen. Und vorbeigelaufen, du Noor. Du blöder Noor, du. Nein, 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 du haust mich jetzt nicht kaputt. Brauchen mer wieder ein wenig Ausdauer. Ich glaub, langsam hab ich den Scheiß im Griff do. Zumindest gegen einen, weil gegen einen is es relativ easy. Do hant noch welche, oder? Net, oder? Ja, wunderbar. Ich danke dir von Herzen für deinen Schädel. Ja, dann schneiden mer ihm noch ein bissel was weg do. Jetzt komm. Net sein Fuß, sein Arm. Vielen Dank. Können mer den Fuß aa noch brauchen, net? Okay. Dann seinen zweiten Arm. Hat er ja genug davon. Komm, hau mal gescheit zu do jetzt. Mir haben ja net ewig Zeit. Oh, können mer aa nimmer nehmen. Gut, dann geht's jetzt wieder zurück aus. Weil ohne Scheiß, ich möcht einfach nur mal Dreckswend fertig bringen. Weil langsam gehen mir die Typen richtig krass auf den Sack. Ja, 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 ich weiß schon, dass du keine Ausdauer hast. Langsam lichtet sich ja der Wald um unser Camp ein bissel. Muss ich noch weiterlaufen? Ja, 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 is ja gut. Ja, hau schon auf den Stamm hin. Sonst wird das do nix. Was braucht er denn da so lang? Ja, Wahnsinn. So. Dann hätten mer den Teil aa fertig. Braucht das da eigentlich noch Wasser oder geht das verlor? Schaut schon so aus, oder? Ja. Passt. So ein Ansatz von Blümchen is schon da, das is schon mal ganz nice da. So, ein Kopf weniger oder mehrer, wenn man's nimmt. Es war so klar. Hau doch gleich auf den Baum, oder? Ah, es is ein Kreis mit dem Typen. Ohne Scheiß. Ah, wieder keine Ausdauer. Der is so durch, der Bua. Was haben mer da eigentlich noch? Ach, das werden die Vögel sein, oder? Okidoki. Wie viel Zint haben mer jetzt eigentlich schon? 65. Geht doch gut vora eigentlich. So, weiter geht's. So. Wie viel Viecher das do jetzt in letzter Zeit han, das is unglaublich. Der neieste Patch, den wo's jetzt gibt, der hat eigentlich nur irgendwas mit ner Taschenlampe zum tun, die ich natürlich gar net hab. Aber gut. So. Ja, ja, ja. Ich weiß schon, dass um unser Ausdauer net so gut bestellt is. Du brauchst mir jetzt nix vorhecheln, min Jung. Der Baum is doch nei, oder net? Okay. Ja, gut, passt. Net so weit laufen. Is voll in Ordnung für mich. Und solang mir jetzt keinen unerwünschten Besuch net kriegen, bin ich übel zufrieden. Aber wirklich übel. Nein! Wirklich jetzt? Ohne Scheiß? Hab ich jetzt selber mei Mauer kaputt gemacht? Ach, Leute, Leute, was soll denn der Scheiß? Verdammt. Ey, ich krieg en Anfall, ey, ohne Scheiß. Geh weiter, das kann's jetzt auch net sein. So. Ah ja. Stellen wir die mal auf, zwecks der Prophylaxe. Die Baumstamm, die wo davor geflogen han, die han weg, gell? Ja, schaut so aus. Scheißdreck. Zefix nochmal! Ja, dann hilft's net. Dann dürfen wir auf jeden Fall nimmer in Richtung von unserem Camp. Einen Baum fallen lassen, genau. Hat er einfach mal mitten unterm Satz aufgehört, ey. Was soll denn das? Kann ich jetzt da schon harzen? Jawohl. Oh na, oh na, oh na. Boah, aber grad noch so. Grad noch so. Okay. Da brauchen wir noch zwei. Haben wir das. Gut. Dann machen wir gleich da weiter. Weil's wurscht is. Weil's wurscht is. So. Gut. Oh na, finster wird's auch schon wieder. So ein Scheißdreck. Ich lass jetzt da die kleinen Steckern auf jeden Fall einmal stehen, damit da wieder Baum heranwachsen. Dann brauch ich nämlich net so weit laufen. Weil ich den Wald eh hass wie nochmal was. Und ich hör grad übelst angestrengt, ob net irgendwo irgend so ein Dreckskannibale schreit. Alter, wie schnell das jetzt finster wird wieder. Was soll denn der Mist? Das hab ich für net bestellt. Ja, ja, er hechelt sich wieder an, was soll. Da sieht man wieder wahnsinnig viel, gell? Des is super. Okay, okay. Dann gehn mer jetzt, glaab i, mol schlafe. Is eventuell nicht verkehrt. Auf jeden Fall mol speichern, des is sowieso klar. Speichern is a Muss bei dem Spiel. Oh na, mir kenne noch gar net schlafe. Jetzt san gang's. Gut. Gut, meine Freunde. Ah, das Morgengrauen. Ich liebe es. Dann fälle mer gleich mol weiter. Weil i den Schmarrn jetzt endlich mol fertig bringe möcht. Die oane Wänd muss i eh noch mol nei aufstelle. Aber bis jetzt is ka oinziger Dreckskannibale kemme, hey, was is dann do los? Han die faul worre oder was? Den ganzen Tag vor der Playstation sitzen. So. Auf jeden Fall bringe mer in dere Folge, so wie des ausschaut, den Zaun noch fertig. Dann bin i do schon mol a weng geschützt. I hab zwar die Drecksbefürchtung, dass die Kannibalen mein Zaun irgendwann niederschlagen kennen, genauso wie se mei Haus zerstören kannten, wenn i's net davor abhalten dad. Aber des krieg i dann dennerscht noch hin, dass i's do vertreib. Totem hab i ja. Also seh ich da kein Problem. So. Des Spiel erinnert oana übrigens. Was is des? Was macht des? Oh, Scheiße. Jetzt hab i kan Samen net, gell? Verdammt. Dann lass i den Schmarrn. Auf jeden Fall. Okay, okay, okay. Der steht einfach nur so dumm rum do. Wie er do des Holz splittert ohne Ende, Mann. Ja, Wahnsinn. Na, fallt er heit schon noch? Oder müssen mer do auf Fortsetzung warten? Folge Nummer 34, der Drecksbaam fallt endlich. Oh man. So, nimmer lang, nimmer lang. Mir brauchen noch eins, zwo, drei, vier, fünf, sechs. Und do mein i aa noch mol fünf. Dann hammer's. Pfundig, richtig pfundig. I brauch auf jeden Fall noch mol die Wänd. Wenn i's finden dad, do hammer eine. Okay, passt des jetzt, oder? Jetzt sieht ma do ziemlich schlecht, muss i sagen. Na doch, schaut super aus. Wie ein Meister machen mer des. Dann muss i mol was fressen. Auf jeden Fall. So. Genau, apropos Essen. Da gibt's ja so, ich hab jetzt keine Ahnung, wie's heißt, aber auf jeden Fall irgend so e Art Regal oder Wäscheleine, wo du dei Essen trocknen kannst. Und dann kannst du's mitnehmen und dann direkt essen und brauchst es net irgendwie zuerscht ins Feier legen. Das muss ich mir auf jeden Fall noch zulegen. Das is nämlich ultra sinnvoll. Ach, da han noch drei. Okay, da is aa noch einer. Das schaut ja direkt gut aus. Ich weiß zwar net, wo die grad herkommen, aber is ja wurscht. Weil's wurscht is. So, dann brauchen wir jetzt nur noch fünfe. Ja, super. Ich bring ja direkt mal was zusammen in der Folge. Mei schee. Okay, jetzt sterben wir gleich an Hungersnot. Also. Aber den machen wir jetzt noch fertig, das is mir wurscht. Ich hoff, man kann net wirklich an Hunger sterben, weil das wär jetzt ultra bitter. Also da tät ich ungefähr ausrasten. So. Gut. Hoffentlich der letzte Baam für die Folge. Weil irgendwann weiß man einfach überhaupt nimmer, was man noch sagen sollt. Während man da stundenlang Baam fällt und nix weiter zerreißt. Na? Juhu. Hey, is das geil, Alter. Alter, is das geil. Wir haben fertig. Ah, direkt mal speichern nochmal. Nehmen wir mal den. So, meine Damen und Herren. Das wird jetzt gleich ausgehen. Tausendprozentig. Deswegen lass ich's jetzt laufen. Oder, ja, lassen wir mal das Feuer laufen. Mal schauen, wo's hielauft. Na, deswegen lass ich's jetzt mal brennen, bis es wieder ausgeht. Dann tu ich's neu bestücken. Und dann hau ich mal Essen drauf. Genau. Da brauchen wir jetzt noch drei Köpf. Genau. Passt. Wir haben wieder e Feder. Ja, verfolgen wir mal eiskalt. Grüß dich. Wie viele Federn haben wir eigentlich schon? Neine. Okay, dann schauen wir mal, wie viel das man überhaupt haben kann, darf. Wo is er denn? Da is einer. Scheiße. Ich geh dir jetzt so lang nach, bis du anhältst. Oder du. Ach, verfickt. Wo is denn der jetzt hin? Hallo? Hallo Spiel? Alles in Ordnung mit dir? Ey, ich lauf doch net stundenlang im Zickzack, was soll denn der Schmarrn? Gut, oder du fliegst im Zickzack, das geht auch. Ja, dann lassen wir das jetzt mal. Wie schaut's mit dem Feuer aus? Das is aus, passt. Ach so. Das is direkt ausgegangen. Aha. Okay. Ach, jetzt lass mich doch eini da. Aber jetzt, wenn ich ein Essen einihau, scheißegal was. Dann geht's bestimmt sofort aus. Ich kenn mein Glück doch. Genau, apropos Essen, halt falsch, wie immer. Wo war denn das eine? Zwoats emol, Buam un Mädels. Des san Fallen. Des is verbote. Zefix, zweit. Dann misse mer in die Richtung. Skin Rack is für Häute. Weapon. Des is aa lauter Schmarrn. Drying Rack, do hammer's. 18 Steckern. Ja, des kannt mer jetzt aa noch zambringe. Ja. Hä? Drinnen steht 18, awwer in Wirklichkeit braucht's nur fünfe. Okay. Die schmecken bestimmt gut. Ah, halt, na, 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 koa Händ. Die Händ nemme mer widder mit. Okay, dann losse mer se mol e Zeitl do hänge. So schee grää wie die Hand. Richtig gut. Hey, geil, des brennt ja wirklich noch. Passt, Alter. Ey, voll geil, Alter. Ja, mir ham halt irgendwie noch Mordshunger. Wie viel? Ah, do hab ich aa noch zwo. Fuß oder Bein. Kann als Waffe verwendet werden. Wie stellts eich denn des vor? Soll ich den Fuß nemme un dann halt auf Gegner zuhauen, oder was? Alles klar. Oh man. Die han alle net ganz dicht, han die. Jetzt kann's halt mol widder regne, gell? Zefix. Was kann ma denn dann eigentlich noch brauche? Also, han die jetzt eigentlich scho fertig? Ich kann auf jeden Fall jetzt. Ah, scheiße, ich hab erscht zwo. Was is des eigentlich? Des is Coneflower, aha. Jetzt, wenn ich ma do Aloe nemm. Ah, dann krieg ich widder Samen dafür. Des is gut. Des is ziemlich gut. Awwer von dem werd ma wahrscheinlich koi Samen kriegen, oder? Ah, sogar. Ah, do muss ma einfach nur e Zeitl warten, bis dass ma die ernten kann. Un dann kriegt ma widder Samen dafür. Des is gut. Passt. Scho widder was gelernt. So muss das sein. Ja, den fresse ma jetzt aa noch. Bist voll, ja? Ah, dann passt's ja direkt. Wie viel Knochen hammer jetzt? Aa scho widder 15. Der Armor is awwer voll. Un vier Eggs. Ja, die kannt ich eigentlich. Ziehe ma mol zwo a. Des kann ma net aziehe. Aus Knochen kann ma jetzt sonst nix Besonders net mache, gell? Dann nemme ma mol en Armor. Ziehe ma den a. Gut. Dann hätt ma noch neine. Ja, die losse ma noch emol. Dann mache ma do mol noch mol Medizin, oder? Ja. Was war's noch mol? Des un des, oder? Ja, genau. Da hammer jetzt sechs, da hammer zwo, okay. Dann mache mer des so. Da hätte mer noch en Energy Mix. Ah, des kannt ich mer eigentlich mol merke. Gut. Dann is jetzt unser wunderschöne Wand fertig. Jetzt hat Mexiko koa Chance mehr. Jetzt wenn ich die da nimm. Na, is noch net fertig. Entweder noch net fertig oder ich kann's einfach nimmer essen, weil's scho so derfeit han. Des waren jetzt die zwo Möglichkeiten. Genau, kannt ich noch irgendwas reparieren? Ich glaub fast net, oder? Höchstens irgendeine Falle von da draußen oder so. Ach, a Stiel. Okay. Mir auch recht. Die Sounds san einfach bombastisch in dem Spiel. Was werd denn ich mit der? Jetzt wart, jetzt probiere mer mol was. Des kann mer doch mit irgendwas craften. Jetzt, wenn ich des da nemm. Ach, da kann mer mehrer Stöcke oder mehrer Steine dann. Is des geil, Alter. Ach, fuck. Brauch ich noch mol eine? Kann des sei? Nein. Was dann? A Seil? Gut. Und sonst? Was noch? Sag's mer. A Stecker? Na. Jetzt hammer wieder vor dem altbekannten Problem, dass mer nicht wissen, was da noch einigheert. Puh, Zint han's aa net. Okay, fuck, wo is denn jetzt der Zahn hi? Da is er. Jetzt wart, jetzt tun mer nochmol alles weg. Vielleicht braucht mer zwo Seile. Dann nemme mer des. Irgendwas kann mer aus dem mache. Was is des? Was is denn des? Pouch can be used to collect berries. Ah, damit kann mer die ganzen Beeren aufsammeln. Des is schon mol nice. Dann, ach, dann brauch ich wieder eins, gell? Gut, hätt mer da. Was kann ich jetzt mit enk zwo mache? Aha. Ah, jetzt mache mer en Rock Bag. Geil! Sehr, sehr geil. Gut, dann hätt mer des. Und dann müsst jetzt nur noch mol was in die Falle laufen. Jetzt wart, den nemme mer auf jeden Fall mol. Den nemme mer und hänge mer mol da hi. Nein, net eam. Eam da. Yes, baby. Geht da jetzt schon was? Dann kann's mich mol, wenn des Ding so maustot derfeit is. So. Gut. Wer is jetzt da wieder eingelaufen? Ach, na keiner. Mei, bin ich bleed. Gut, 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 gut. Sonst gibt's jetzt nix zum Reparieren oder so. Ja, passt. Is mir recht. Is mir vollkommen recht. Okidoki. Na ja, gut. Saufa kann ma noch irgendwas. Nemme ma natürlich den harten Alk. Passt, wunderbar. Mache ma do das Dirl zu. Dann kennt's mir jetzt alle mal am Ohr lecke. Gut, du backst do e bissel, ich helf dir mal e wenig. Is jetzt besser, ja? Den hänge ma, halt, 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 den hänge ma auf. Da, da, da. So, ich glaub, jetzt is grad was im Falle eidappt, oder? Oder täusch ich mich do? Hä? Was war denn das dann? Nein, wollt ich net. So. Okay, gut. Passt aa. Dann hammer jetzt sonst eigentlich nix mehr zum tun. Geht das jetzt schon? Kann ich den schon essen? Net, gell? Dann halt nicht. Dann warte ma bis morgen. Die drei, die werden nie was werden, glaub ich. Ja, is schon Hopfen und Malz verloren. Gut, dann. Ach. Do kann ma mal wieder auffallen. Dann speichert ma jetzt nochmal. Wunderbar. Und dann, glaub ich, war's das für die Folge. Das muss gelangen. Wir haben jetzt so e Bettel haben wir, so e Trumm zum Sachen aufhängen. Und wir haben die Wand zu Mexiko. Und das is super alles, Leute. Das is einfach perfekt. Dann sag ich, habidering. Ich hoff, die Folge hat einigermaßen unterhalten. Und dann sag ich bis zum nächsten Mal. Habidering.